Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Horas. Selamat hari Minggu Madita Suti.
Tabuka ma parmigata di Minggu Palmarumon, Martiang yang mahita di bagasan rohatab. Amin. Tapuji matu atas yang buku ende 500 pitu sada ayat sada tolu ayat itu di ayat itu rap jonjong mahita. Jonjong mahita. Marhite-hite guar di beta ama, dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni tondi porbadia na tungo palangit dot tanoon, amin.
asima roham diau ale Jehoba aitar gugut doau maras dorohakku dohot dagikku alayang goau tuho doau marhapurusan ale Jehoba nikudo hodo de batakku marguru tu tanganmu do akapar storioki sai palua mau sian tangani akka musuku do sian akka na mangalotongi au ale Jehoba sai unang paurak au ai hodon na hujou sai palua ma au marhite hite hati goranmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangulu pada muhon jolma do debata. Hupuji hami guarmi, jala hudok hami mauliate tuho, alani saluhut na binahen mi patupahon hangoluan nami. Sedongani mahami marhite teasini roham, asahu pikiri hami totong na tinaonmu dohot hamamatem. Asa warsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsiaon na sitong, jala asa maroha haholongan hami, huhut mandok mauliate tuho, asa olu hami manghihuton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu marhite hite mudar munabadiai, olat ni on ro di saliling ni lelengna. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, imasian patik pau patuluhon dot pau paton dohot lapatanna. Patik patuluhon,
dang jadi dohonon goarni debata yang goso ture dalanna ai ona hukum na dosogot akan namarsin yang di guarna lapatanna ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolohonon manang marujar-rujaran naroa manang mangatsi marhite guarne debata ai di na tarsosak do di tangiang dohot di puji-pujian do si dohonon goar debata patik paupaton ingot hamu ma diahon hari minggui dina onomari ma ulah hamu nasiolaon mun alayanggo ari papituhoni ari paradian ni Jahoba di Batam doi dang jadi homangula anggon dina sadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru ro dipinahanmu ro diisi ni huta ni halak pe na mangaibati hutam aidi na onomari do ditopa di bata langit do tanon dohot laut dohot na saisina dungi maradian do ibana di ari papituhoni dibaheni do umbahen na dipasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai lapatanna ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajarna sian hatani di bata ikon badia do hatani di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon hima saatna atong rap mangido gogo mahita tu di bata ale Tuhan di bata sai pargogoi mahami mangulahan nahobar tu patikmi amin. Topotima dosata martangiang mahita ale Tuhan di bata nabadia jala nabonar parasi jala partaluk niroha jala nabasar doho sai marpangulahi maroham midahami dibahen sai sesa masude dosanami dang adong na hupasangahon hami dukon asi ni roham hati goran na pinatupa ni anakmu do hupasangahon hami di tujulum dibaheni pasonang jala apu lima hami akana hinophop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tapi gimana baga-baga taringat tu hasisan ni dosa. Alani pangalosiat tado ubahen natar tulang Kristus. Jalabinahen hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang pariteon ni hasonangata. Jalabinahen ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di dibata na digijang. Amin. Tabege do tajaha mahatani dibata turpuk ni ari mingguan. Imanan ni enet sian Yohanes 12 ayat 12 1 15. Hamima manja ayat na genap jemaatna manjaha ayat na ganjil alai ayat 15 rapaja samahita. Yohanes 12 ayat 12. Dungi torang ni ari nai di bege halak na torop naro tu pestai na naing Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma mare-mare laho manomu-nomu ibana
Uhud ijojo Hosiana Pinana supasuma naro markite goar ni Tuhani Raja Israel. Dungi dapat Yesus mahalu disada ima dihuduli hobar tuna tersurat ayat 15 unang rohoma biar burusion ida marajam roh masih hundul di anak ni halude martua doakan tumangion hatani debata jalan pelsa amin. Jojong Mahita. Tidak kon maha porsiatai songon nahinan tidak kon nidongat tasa porsion di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jahoba ido ama parguguna satu dosan nato palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jahoba nasasadai imana tumbuhon di si Maria na gabe-gabia siat ton di porbadia
andorang suhabubuhan. Ido tuata na tumaon na bernit di panguman ni silatus. Na mate tarpajal do ibana di haupir na silang. Na tuat tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jaoba. Amanai pargogo na satu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogot tanon. Manghumi halak na mangulu do na mate. Au porsia di porbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akka nabadia do dia sesani dosa do dia tai namandok mulak mangulus sogot dagini halak nong mate dohot dia nguluan na sora sudah. Amin.
Shalom. Tinggi Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 April 2025. Partangyangan Week, Mardomo Malam Pasyon Sada 2 Dohot Tolu, ibadah Partangyangan Week di Patupama hari Rabu, Dohot Kamis tanggal 20 Tolu Dohot 24 April 2025. Sermon Paralado, Mardomo Adong ibadah Pasyon Sada 2 Dohot Tolu, Sermon Paralado di Patupado hari Senin 14 April 2025 masuk pukul 10 siawib, maringanan di ruang konsistori. Sude Paralado asa mandahoti seremoni. Malam Pasyon Jumat Agung Dohot Haheon, ibadah Malam Pasyon Sada 1 Tolu Tapatupa hari Selasa Rabu Kamis tanggal 15 April 2025 masuk pukul 10 siawit. Jumat 10 April 2025 Ima paringotan Ari Hamamate Tuata Yesus Kristus Jumat Agung di Patupa Gereja Tado ibadah Jumat Agung Ima pukul 6 WIB Mar Bahasa Batak, pukul 10 WIB Mar Bahasa Batak, pukul 10.04 WIB Ulaon Nahohom Manang Persekutuan Khusus, pukul 10.30 WIB Mar Bahasa Indonesia, pukul 10 siawib Mar Bahasa Indonesia. Di sudah ibadah di Patupado Ulan Nabadia kecuali pukul 10.04 WIB Ulaon Nahohom. Minggu 20 April 2025 pukul 2.30 WIB di Patupado ibadah Paskah subuh, maninganan di gereja Miluhoni Napo Subulung dohot tema Yesus hadir, damai mengalir di keluarga. Yohanes 20 ayat 26. Sudah ruas Huriata undang menghoti Paskah subuhi. Minggu 20 April 2025 Ima paningotan Ari Haheon Tuhan Yesus Kristus. Parmingguan Tapatupa masuk pukul 7.30 Jala Sadari Ima Parheheon Ina. Sude parmingguan diobasi Aka Ina penerima tamu dohot kolektan. Sidung Manjahatikting Mandok Hata. Senin 21 April 2025 Pesta Paduan Paningotan Hari Hanaik Tuhan Yesus Kristus. Gereja Patupahon ibadah bahasa Batak masuk pukul 10 WIB. Sude Punguan Kur Pinangido Patubegeon Kur. Langsongonido Tudes Ruas asa mandohoti acarai. Konven Nagok Iki HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 14 April 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupado Konven Nagok Iki HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, maringanan di Gereja HKBP Pasar Rebo Jakarta Timur. Pendeta HKBP Rawamangun, pendeta pensiun dohot keluarga Diakones Bibelfro Ina Sarfat asa mandohoti konveni. Parheon dohot Paskah Sekolah Minggu. Jadwal kegiatan dohot laksanaan Parheon dan Paskah Sekolah Minggu HKBP Rawamangun Poima dijaha di Harasta Tikting Manang Web HKBP Rawamangun. Minggu saderon di Sude parmingguan simpul manjatiting adong do panurangion sian seksi Sekolah Minggu taringotu Parheon. Parheon ina HKBP Rawamangun. Pembantu Ulawan Parheon ina HKBP Rawamangun, seksi perempuan Huria naing Patupahon Bakti Sosial hari Selasa 15 April 2025 pukul 10 WIB. Maringanan pos pelayanan Pulau Kandang Harta Gading Pagaran HKBP Gading Indah mengalion sada unit keyboard sembako dohot pakaian layak pakai. Tuata memasuk kegiatan non bahen sangat warna. Daftar petugas ina dari WIK ibadah pukul 7.30 WIB 5 WIK Kayu Jati Sunan Giri, WIK balap sepeda
Wik Rawangan Sada, Wik Kampung Pertanian, ibadah pukul 10 WIB, Wik Penggilingan, Wik Duren Sawit, Wik UKKM, Wik Pulau Asem, ibadah pukul 10 tolu WIB, Wik Pisangan Gading Raya, Wik Kelapa Gading, Wik Kampung Ambon, Wik Rawangan Tegalan, ibadah pukul 10.30 WIB, Wik Rawangan Tolu, Rawangan Opat, Wik Rawangan Sari Cempaka Putih, Wik Gangkana, ibadah pukul 10 siang WIB, Wik Kayu Putih Kafrin Polri, Wik Pulau Mas Kampung Baru, Wik Jatinegara Kaun, dan Wik Cipinang. Komisi Beasiswa Pembantu Program Kerja Dohot Anggaran Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun Minggu Sadarion 10 April 2025 di Sudi Parmingguan Simpul Majatiting Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun patupa sosialisasi manang pemaparan taringot program kerja Dohot Anggaran Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun. Sosialisasi di patupado tong di patangan wik Dohot AK kategorial Sude Mahita Dohot mengurupi program Komisi Beasiswai Asa Boy Mardalan Dohot Enggan mengurupi AK Ruas Nikuriata di AK program pendidikan. Ibadah kebaktian Padang Pelajar Sidi Sabtu tanggal 26 April 2025 pukul 8 pukul 15 WIB maringanan di Museum Listrik PLN Taman Mini Indonesia Indah naik patupahon ibadah kebaktian Padang Pelajar Sidi angkatan tahun 2024 tahun 2025 nani ulahon ni pendeta Sude Pelajar Sidi Asa Marpungu di gereja pukul 7 WIB Rap Borhat Dohot Panitia. Pelatihan Building Up Transformation Leadership HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupa pelatihan Building Up Transformational Leadership tu pangula dok tiki maringanan di Evangels Hotel and Convention Bekasi. Jadwal terlampir. HKBP Rawamangun Pasiluhot do tu pelatihan ini marhite paditata jala dibagi magabe 3 gelombang. Buah-buah Naong Marbagas telah menerima pemberkatan pernikahan Martinus Helmiawan, anggota Jemaat Gereja Kristen Indonesia Pamulang, putra dari Herman Wan Amperadi, Ibu Helena Kristina dengan Sari Marni Daito Boru Situmorang, anggota Jemaat HKP Resort Rawamangun, Wik Utan Kayu Manis, putri dari Bapak Jahoras Situmorang, Ibu Aminton Rinauli Boru Sijabat, telah menerima pemberkatan pernikahan pada hari Sabtu 1 Maret 2025 di Gereja Kristen Indonesia Pamulang, Tangerang Selatan. Titing Naing Marbagas Sada Naing Manjalo Parbagason Ma Lumban Parumuan Sinaga Ruasni HKBP Rawamangun Wik Rawangan Tegalan anaknya Mata Marudut Sinaga Nainan Tubuni Nata Nur Cahya Boru Sinambela Dohot Orana Esther Setiawati Handayani Ruasni GPIB Immanuel Jakarta Boruni Amata Sukiman Nainan Tubuni Inata Murni Pamasumasuon hari Sabtu 26 April 2025 di Gereja HKBP Rawamangun. 2. Naing Manjalo Parbugason Ma Valerian Natasha Sidabalok Ruasni Gereja Pok Monumental Cijantung anakni Amata John Prison Sidabalok Tubuni Inata Kristina Karta Ida Siahaan Dohot Orwana Vanda Marinta Ruasni Gereja HKBP Rawamangun Wik khusus Boruni Bungaran Siahaan Tubuni Nata Jojor CH P Sianipar Pamasmasuan hari Sabtu 26 April 2025 di Gereja Pok Monumental Cijantung. Tambahan Amar Sahid Pantun Silitonga Wigangkana dirawat di Rumah Sakit Rawamangun ruang isolasi. Pilihan Aka Udut ni buah-buah tajama di Horasta, titing naung di Parade di Huriata,
Di pasu-pasu di patama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu paonta lain sangat di guarna. Songonima titing diuriata minggu sadarion oleh hati. Halo, Oras. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Amang dan Inang Pendeta Fungsional HKBP Rawamangun, Amang dan Inang Sintua, dan yang kami kasihi seluruh jemaat HKBP Rawamangun. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja, yang senantiasa menyertai kita semua dalam kasih dan sukacita. Izinkan kami dari Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun menyampaikan kegiatan dari Komisi Beasiswa. Kami beasiswa HKBP Rawamangun berdiri pada tanggal 9 April 2023 yang merupakan instrumen dari Gereja HKBP Rawamangun dalam membantu pembiayaan pendidikan anak-anak jemaat HKBP Rawamangun maupun warga sekitar gereja yang kurang mampu. Dalam perjalanannya hingga tahun ini telah melakukan berbagai kegiatan seperti pendataan dan seleksi anak-anak jemaat yang membutuhkan, melakukan kunjungan ke rumah, melakukan psikotes yang merupakan kegiatan awal. Selanjutnya, kegiatan yang dilakukan berupa ibadah bersama, monitoring, dan pembinaan serta pemberian beasiswa. Komisi Beasiswa dengan konsisten memberikan bantuan beasiswa kepada 74 orang anak dengan cakupan dari SD 11 orang, dengan SMP 12 orang, SMA atau SMK berjumlah 22 orang, dan perguruan tinggi sebanyak 29 orang. Di mana anak-anak SD hingga SMA memiliki nilai rata-rata yang baik dan mahasiswa memiliki rata-rata nilai IPK 3,5 baik di perguruan tinggi swasta maupun perguruan tinggi negeri seperti ITB, UI, Unpad, dan sebagainya. Ketersediaan dana bantuan beasiswa yang kita berikan dari periode April 2023 hingga Desember 2024 sebesar 1.115.872.444 didapat melalui hasil Pesta Kotilon Huria tahun 2022 sebesar 250 juta. Bantuan CSR dari Bank BTN senilai 500 juta rupiah dan donasi dan orang tua asuh sebesar 240.036.317 periode April sampai dengan November 2023 dan sebesar 130.836.127 rupiah. Periode Desember 2023 sampai dengan Desember 2024 dengan total 385.872.444. Biaya yang dikeluarkan dalam pelaksanaan pemberian bantuan beasiswa dari periode April 2023 hingga Desember 2024 sebesar 536.819.316 dengan saldo per 31 Desember 2024 sebesar 599.053.128. Dana yang tersedia saat ini hanya mampu menopang bantuan beasiswa bagi anak-anak kita selama 1 tahun saja dengan perbandingan biaya rata-rata per bulan sebesar 33 juta dan penerimaan donasi dan orang tua asuh rata-rata per bulan sebesar 11.500
Rp100.000. Amang dan Inang, saudara-saudari jemaat Tuhan yang terkasih, dukungan bagi anak-anak kita merupakan wujud cinta kasih kita kepada anak-anak melalui partisipasi kita semua dalam program Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun. Partisipasi dapat dilakukan secara pribadi, di mana kami telah menyebarkan dan menyediakan formulir partisipasi di depan gereja kita, dan dapat dikumpulkan di kotak yang telah kami siapkan di pintu depan gereja. Atau juga partisipasi dilakukan secara kelompok, punguan, pertanyaan UIK, di mana Komisi Beasiswa bersedia hadir untuk melakukan audiensi dan sosialisasi kegiatan. Akhir kata, kami keluarga besar Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada Amang, Inang, saudara-saudari, donatur dan orang tua asuh, dan seluruh jemaat yang penuh sukacita telah mendukung dan membantu keberlangsungan beasiswa di Jemaat HKBP Rawamangun. Tuhan memberkati semua. Oras, oras, oras. Tuhan memelihara masa depanku. Janjinya nyata dalam hidupku. Di gereja ini, Gereja HKBP Rawamangun, aku merasakan imanku dibimbing dan cita-citaku didukung. Sekarang aku bisa fokus belajar dengan bantuan beasiswa dari gereja. Inilah aku, Regina, yang telah menerima kebaikan Amang dan Inang dalam hidupku. Sekarang aku bisa fokus belajar dengan bantuan beasiswa dari gereja. Aku Michelle, aku sudah ikut program beasiswa ini sejak tahun 2023. Sebentar lagi, aku akan daftar kuliah. Dan program beasiswa ini sudah banyak membantu aku dalam banyak hal di bidang pendidikan. Sekarang, aku jadi lebih siap untuk tahapan selanjutnya masuk kuliah. Aku Chelsea. Sebentar lagi aku akan lulus menjadi sarjana arsitektur interior. Ketika aku mendapatkan dana beasiswa ini, aku merasa terbantu sekali. Bantuan ini benar-benar mengubah hidupku. Terima kasih, teman-teman. Menjadi salah satu tanggung jawab kita semua dalam menjaga peradaban adalah melalui tersedianya pendidikan bagi semua orang, khususnya bagi anak-anak kita yang belum beruntung. Mari sukseskan program orang tua asuh dan donatur Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun. Kami mengajak seluruh jemaat untuk mendukung Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun melalui program orang tua asuh maupun donatur agar keberlangsungan pendidikan anak-anak kita yang kurang beruntung dalam meraih cita-citanya dapat terwujud. Di sini kami melihat bahwa gereja bagaimana saling bahu-membahu antar jemaat, karena pendidikan adalah investasi terbesar untuk masa depan mereka. Dan setiap donasi yang disampaikan atau diberikan oleh jemaat adalah berkat untuk merubah atau mengubah hidup mereka. Melihat bagaimana anak-anak ini semakin semangat belajar dan mempunyai daya juang untuk sukses. Marilah kita sama-sama untuk mendukung program beasiswa HKBP Rawamangun agar program ini berjalan dengan lancar dan sustainable, mengajak semua untuk ikut berpartisipasi. Sebagaimana Tuhan Yesus meneladani bahwa kita harus mengasihi sesama. Menghadirkan kebaikan Tuhan kepada anak-anak. Karena kebaikan Tuhan itu sangat indah dan kita menjadi alat Tuhan untuk menghadirkan kebaikannya. Tidak ada yang hilang dari kita. Tuhan akan menyempurnakan apa yang kita berikan. Tuhan akan memberikan yang terbaik buat kita juga. Lakukanlah untuk kebaikan Tuhan. Mari bergabung dalam Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun. Jangan takut. Tuhan Yesus memberkati kita.
Horas, shalom buat kita semuanya.
na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati do pikiranmu na, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kemudian itu hata hamwa kamang do tinang, hata nitu hata turpuk jamita di minggu tasadarion di minggu palmarum, di mana tersurat sian buku ni pesalmen bidu ono lalu mamuka sian ayat 25 1 ayat 26 sonom mahatana ujahama dihita saluhut natapayuti hutma hababongot tu bagas habadiaon mangulupon hamonangan nunga diida nasida hababongotmu ale debata hababongot ni debatakku rajaku tu bagasan habadionai mardalan di jolo aka parete dipudi ni aka parsarune di tonga-tonga ni namar baju akana mamalu doal pinuji ma debata di bagasan aka luhutan Tuhani hamu ale aka nasian mual di Israel di sido si Benyamin siapudan pangarajai nasida aka iduk sia Juda pe pasipar aka iduk sian Sebulon aka iduk sian Naptali ditonahor debatado hagogomu sai pargogoima ale debata napinatopam Tuhami ala jorom na di Jerusalem taruhonon ni aka raja dosogut silehon-lehon sai songgah ma buaya na ditolongi aka jongki namar horok-horon rap dot aka anak nilobu ni aka bangso asa dioloi nasida patu mangaleho jobba bahal di mana paserakon bangso akana makalomohon hamusuon rodo sogot akana sumangap sian misir kuspe habogan do marsoba tu debata hamu aliaka harajaon di tanoon edeho kamu ma debata palu hamu ma parhinaloan mamuji Tuhani ibana na marhite-hiteon langit di langitan sian narobi idama pangiaronna ma suarana nagugui sai leho kamu ma hahormaton tu debata hamulion nadui hamulion neido kumomgom Israel jala dia kabanua kijang sahali do hagogoan na sokal do debata rosian inganan na akan abadiai debata ni Israel do ibana silehon hagogoon dohot hamuliaon tu bangsoi binujima debata ido yanggo sahatna hamuh kamang do tinang tematis manang topik ni mingguta di minggu palmarumon ima didok leo kamu mah hahormaton tu debata manang mengakuin kekuasaan Allah sian bahasa Batak bahasa Indonesia mojo kita marnida sa boy lebih terarah hitan non tu ipola ni jamiton si pausoro-sorota si auhonota di bagasan nguluta molo ditaringoti tu kuaso manang kekuasaan kalau pikirata tutu masuk matu pikiran tayengot tu aka panggom-gomi manang masuk matu aka pengatusion kekuasaan boido terarah tu hal na negatif alai molo tapikir manang tapa usor-usor memang taringot tu kekuasaan tentu taringot duit tu aka ulaun na menyangkut tu kepentingan ni kalayak rame alai boido tu kepentingan
tu pribadi nisa sahalak manang individu. Molo tataringot tu kekuasaan. Alai adong do nama dok sonon bahwa kekuasaan itu adalah amanah. Dan setiap pemimpin dikatakan memiliki tanggung jawab untuk menggunakan kekuasaannya dengan bijak. Allah menyangkut taringotu amanah kekuasaan, tentu nah didokon amanah berarti akan menghasilkan buah-buah yang positif ngadinggan. Molo tataringoti taringotu amanah. Hamo kamang do tinang sian sada pangatusion sian taringotu kekuasaan adalah dikatakan kemampuan individu atau kelompok dalam mempengaruhi cara berpikir dan berperilaku sesuai dengan yang dikehendaki. Nina, kemampuan individu dalam mempengaruhi cara berpikir dan berperilaku sesuai dengan yang dikehendaki. Berarti molosani kita marbida, kekuasaan itu sebenarnya membuat seseorang manang sebuah kelompok tu sada halna mampain lasrohana sejahtera. Membuat tu sada kondisi na memang makalason parnguluan ni sada suasana mana kehidupan. Itu HP kekuasaan. Nampe gudang halak mengarahkan kekuasaan tu kondisi politik. Aledang naing tu si kita. Nampe sasitongna nilai positif daripada politik adalah mensejahterakan masyarakat yang ada di sekitarnya. Itu sasitongna esensi daripada positifnya politik. Alai nakin nataida bahwa sebuah kekuasaan adalah sebuah kemampuan seseorang individu atau kelompok bagaimana mempengaruhi cara berpikir dan berperilaku sesuai dengan yang dikehendaki. Molon tentu ganup kita manang na di bagasan kekuasaan akan diberikan cara berpikirnya dengan baik. Apatanna orang yang berkuasa mapain aka aturan-aturan nabui mensejahterakan na, bahkan menciptakan molo nabui taatusi aka aturan hukum asa merdalan di rulnya nina, asa merdalan di jalan menuju tujuan yang diharapkan. Molo tujuannya adalah sukacita, maka rulnya manang aturan ini membawa kepada sukacita. Jadi ikon lasdo rohani halak na madalaton hidup bahen ikut diubah do cara berpikirna, ikut dipengaruhi do cara berpikirna asabui satu tujuan. Itu kekuasaan. Molo taida di bagasan secara nilai umum manang normatif. Hamo kamang do tinang molo di bagasan topik tadi bagasan mingguan didokon mengakuin kekuasaan Allah. Macam luar biasa do molo didokon mengakuin kekuasaan Allah. Suku-sukun waing seberapa besarkah kekuasaan Allah telah mempengaruhi kehidupan kita. Manang nawaing tapa husor, apakah kekuasaan Allah saat ini bekerja dalam kehidupan kita? Gudang do dipengaruhi debata nguluta. Gudang do hita dipengaruhin nasa napinatupa di debata itu kita. Kupikir manang taha porsyai, taha tidakon satu bagasa tikyon manang gudang pe dinamika suasana umum di Portibion alai hahwason di debata sato sonari marperbue di bagasan nguluta. Molodang alani hahwason di debata na ngarajain nguluta tak bui kita songonon. Ya, molo tadokon adongdo di dalanan, di ulauta,
di kehidupan rumah tangga ta, di parsaurata, gudang do dinamika nama baik kita bui tartuk-tuk, madabu. Alai, boy do hita jong-jong muse, hehe muse, hati dakonot do ala memang adong hakwa soon ni debata, nama ngarajai parnguluata. Ikon hati dakonot doi. Ala nido hamu akamang do tinang, ido nanaing at di pabotohon parpesalmen di bagasa turbukton, nama redde bana memuji Tuhani, wasa memuji Tuhani si parpesalmen, bahkan di pabotohon ibana do sadahal taringo tuha wason di debata molo di bagasa turbukton di ayat 25 di dokodo sailehon hamuma hahormato tu debata mengakuin kekuasaan Allah. Maredde memuji di papatar doi taringot tu sasahalak nama katidakon sesuatu hal yang ada di depannya dan yang dia rasakan dalam hidupnya. Molo maredde hita tahang tapatudu hodo pengakuan di sini. Molo maredde hita nata akui do ahana masa di goluta ahana tarpana tapat di patupa di ngoluta. Dang adong halak marede ledang diakui. Tontona majo di dokon molo tapa husor-husor sada ede nah di hati dakod do bahwa memang benar adanya seperti itu. Benar adanya seperti itu. Hai taringo tua porsyota mamang do tinang molo di tokin nari saming hari Jumat tap masuk maita taringo tu hamamate ni Tuhata Yesus Kristus sudah itu hita maka tidakon taringo tu hamamate ni Tuhata Yesus Kristus ima lau manesa dosata sudah itu hita maka tidakoni moladong marede mangedeho sada ede alai dang diakui ede pargabus do guarnai alanat diakui doi. Hidup bainai dokon maredi adalah sebuah wujud nyata pengakuan seseorang dalam apa yang dilihatnya. Sonima di bagasa turpukton parpesalmen mangedehon ede sesuatu hal yang sangat luar biasa jala sekaligus diakui banado hahwa soon ni debata. Di Pataridaho di Marhite di Moloteida di bagasa turpukton senaya 25 saat 20 sia tapi pila turpukon taringo tu hahwa sooni. Di bagasa turpukton di Gobarhodo taringot tu bangsa Israel nanaing bongot nasida tu bagas joro ni debata mabuan poti parpadanan. Poti parpadanani ima nama risihon ima akab butir mana dungi dua batulo dungi tukok nisi Harun. Ya molo nah ima di pamotohon isine jala di hati dakon halak Israel do diakuin halak Israel do bahwa poti parpadanani adalah wujud nyata kehadiran ni debata di tonga-tonga ni ngolu nasida. Marede do nasida. Mabua ni. Lau bongo tu bagas joro debata. Imana ni bahwa marede nasida adong di jolo, adong di pudi, uhut di usung-usung. Ima poti parpadani. Ala di babotohon hagogoon ni debata di si. Ala ni do. Hamu akamang do tinang. Di Marhite ede manang habobongot nei di pabotohon nasida na di bagasan hahwa soon ni debatado ngolu ni halak Israel. Marhite poti parbadanani. Artinya firman Tuhan itu telah menguasai kehidupan mereka, telah mempengaruhi hidup mereka. Hidup main dangolo nasida haruar siani. Dangolo nasida haruar
Karsian koridor ni poti parpadanan parngoluan nasida. Aitik di lewat debata tu nasida ima hatane debatai nasapulu hatai di Batulo ido na mangarajai parngoluan nasida mangawasai nasida. Songoni manna dot tukot di siharoni. Alanima hamang dotinang ido na dia tidak kon parpesalmen bahwa kehidupan bangsa Israel dikuasain oleh debata. Jadi ikon akuan nasida doi. Ikon hati dakon nasida doi. Nah memang mangulu alani hahuasoon ni debata do nasida. Napa dua hon muse hamu akamang do tinang di bagas saturpuktor di paboto hod do muse. Dada holan di diri nasida debata marhuaso. Dada holan di tonga-tonga ni bangsa Israel debata marhuaso. Mempengaruhin parngoluan. Alai diduru ni parngoluan nasida pe debata pe marhuaso do. Hidup pada dokon Allah jorom di Jerusalem taruhonon ni akaraja dosogot seleho tuho. Sai songgahima ayat 30 sai do ayat 30 sai songgahima boya natolongi ditolongi aka jonggi namar horon-horon rabdohot aka anak ni lobu ni aka bangso asa diuloi nasida patu mangalihon job babahal ibana paserakon bangso aka nama kalomohon hamusuon rodo sogot aka nasumanga sian Misir kuspe hapoga do marsobatu debata. Hamu aliaka harajaun di tanon. Edehok kamu ma debata, palu hamu ma parhinaluan, mamuji Tuhani. Diduru ni halak Israel pe, marwaso do debata, marharajao do debata, dipatuduhod do disi. Hidup bahen hamu akamang do tinang, siani boido tahati dakon jalata halason di bagasan nguluta, molarong madokon. Apakah Allah diam terhadap suasana na masa di Portibion? Molo adong na ditindas, molo adong na disegai, molo adong na tidak naso dipatupa ketidakadilan, na hohom do debata. Manang didokon na purna bakti do debata. Apakah Allah pernah bakti? Dang. Kita do na hia purna bakti. Hamu akamang do tinang na tua-tua nami purna bakti hamu alai tetap do berkarya. Lobi sianido pe debata dakya purna bakti. Ido bane dokon moladong ketidakadilan, moladong namasa di tonga-tonga di Portibion. Apakah Allah diam? Tidak. Allah tetap akan mangarajai di Portibion. Ido bain hamu kamang do tinang marnida siani mangula do debata di bagasan nguluta di Portibion. Manguasai, mangarajai. Jala ido hamu kamang do tinang molo masuk kita tu minggu palmarum nuaing. Nabar jolo ro debata tu Jerusalem. Lau pabuahon bahwa ibana do mangarajai Portibion bakat simbolis pe dosai ditaluhon ibana do marhite hamatianna dihau benar silangi durus mudarna jalahehe ibana sian akan amate napa buahon hahwasoon di Portibion teludo di bait Tuhani ala ni hahwasoon ni debata na mangarajai do hahwasoon ni debata alanima dinabonga Tuhan Yesus Kristus tu Jerusalem dibain nasida mamare-mare majakon Jesusi dibain nasida ulosna majakon haroron itu Tuhani ala namarhuaso di bana molo daing dohonon na disi kami itu dirajai ho ali Tuhan kami itu dipengaruhi oleh Kau Tuhan agar kami patuh dan taat kepadamu ai telu do dibaheko si bolisi hati dak kono nami do hahwasomu ya lani mahamu kamang do tinang siani pehita marpikir siani pehita marnida bahwa memang hati dak kono ta do hahwason ni debata
bahwa memang lehonot tado hahormato tu debata. Dia patut menerima itu. Mengakuin kekuasaan Allah. Jala di bagasa turpuk topedokon orang lain itu di sekitar itu melakukannya. Marsom bado tu debata. Hamu alia kerajaan di tanon. Edeho kamu ma debata. Palu hamu aparhinaluan mamuji Tuhani. Ditogihon parpesalmen do. Asa mared de halak bangso di tanoon. Ape monodonota soita danasi dai alai ditiki ditogihon mamuji debata, berarti mereka mengakuin kekuasaan harajaon ni debata. Ibana marhitihtion langit di langita sian narobi idama pangyaron nama suara nagugui. Sai leho kamu mahahormato tu debata. Hamulion nei gumomgom Israel jala diaka banuagi jang salido hagogoanna sokal do debata rosian ingananna akan dabadiai debatan Israel do ibana silehon hagogoon dohot hamuliaon tu bangsoi pinuji ma debata alani hamu akamang do tinang marhite turpukon sang macai luar biasa do tu kita berarti ikon dohonot do memang na di bagasan hahwasoon ni debata doau saat di bagasa tikyon dohot di hari naneng rom. Karena itu siapa yang akan berada dalam kekuasaan Allah, dia adalah orang yang berbahagia. Halak na di bagasan harajaon ni debata, halak na di bagasan hahwasoon ni debata, ima halak na mertua. Akuinlah bahwa dia menguasai hidupmu. Jakoma hahwasonai marhite na terbaik na siako molo di tikibongo tibana ti Jerusalem mare-mare do dibain nasi dan na terbaik ulos na do dibain na terbaik molo hita dia do na terbaik by nota pabuahon na ibana do marwaso di bagasan nguluta. Tapatuduh mai marhite parengeta ima carata majakon ibana. Tapatuduh ma parangeta na denggan songon mare-mare. Tapatuduh ma parangeta na denggan songon ulos na hucus majakon hahwasoon ni debata na mga rajain nguluta. Ima mare-mareta dohot ulosta. Amin. Martanya kita. Alai Tuhan debata manami na husob bahami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Moliate Tuhan huhati dako kami do hahwasommu do na mga rajain ngulunami Tuhan. Moliate Tuhan molo dang hahwasommu mga rajai kami daktar baik kami Tuhan. Patupa kasih patupaun nami. Jala daktar baik kami jongjong Tuhan. Mangalaka di hasianganon. Alai Allah hawasommu do Tuhan. Nama buah kami. Jala mangarah kami. Tuhan nguluan nama noktongi. Alani uduk mahami. Jala mangului mahami. Di hawasommu. Tuhan hujako kami. Marhiti panguluyon nami. Marhiti parangen nami. Marhite pabahenan nami ganupari gaduptiki. Marparbue mai Tuhan. Jala todima na mangurupi kami. Marparbuehon parangin na denggan. Moleate di holi Tuhan. Diaka ulaon do pakobasio di tonga-tonga ni huriam. Di bagasan saminggu na salpu. Denggam mardala di patupaho Tuhan. Di patudu hokodo hahwasommu di kami. Tarpatupahami dui Tuhan. Atik pe dinapatupahon akka ulaw di tonga-tonga ni huriam ragam do akka dinamika na jupang nami alai di pasikop hahwa soom mudui di tonga-tonga ni nami marsanga mohali Tuhan alai Tuhan las rohanami Tuhan di akka ulaw di tonga-tonga ni huriam direncana ni akka pakobasion di bagasa mingyon sayhoma Tuhan nama nuturi saluhut na hami akaparhobas di tonga-tonga ni uriam
baik sian aka partohonan nang songoni aka dewan do seksi dohot aka pengurus-pengurusnya kategorial. Saya ajari kami patupauni Tuhan, jala biar mida Jehovah ma ojahan nami patupahuni alih Tuhan. Ale Tuhan debata manami namar bangsa di Banua Gijang. Paingot kami Tuhan dinanaing mangihuton aka ima pesta parningotan hari hamamatem dohot hahegeomu Tuhan. Asahu parade hami diri nami lahu bongot lahu mamuji pasang apokoli Tuhan. Jala parade rohanami Tuhan naing majalo ima parpadanan nabadia nasyako Tuhan di pesta parningotan hari hatutubum. Asa las rohanami Tuhan jalaboy hami mardame dohoto dohodongan nami Tuhan. Magabe cupang nami pasum-pasum nasumurung ali Tuhan di hasesaan ni dosa. Ali Tuhan paingot kami asa madohoti ulaw na hohom Tuhan. Asa marningot kami Tuhan di panaunommu laho makokop kami siya dosa. Rade rohanami Tuhan ukap rohanami madohoti ulaw na hohomi. Ali Tuhan debata manami namar habangsa di Banua Gijang mulai hati hupasahat rohanami direncana ni pamasumasuon ni anak do boru ni huriam ima sian keluarga ima luban pardomuan sinaga dot Esther Setiauti handayani Tuhan. Sai parade maroha do pikiran nasida asa toktong biar mina Jehovah nasida mangulahoni jala lomoni rohamma na dipasaut nasida li Tuhan. Soalnya li Tuhan ima naung majalo paso-paso pardonga sarepeon ale Tuhan saya ajari nasida homa na mangulugon nasida di parrumah tanggaun nasidai jala soalnya li Tuhan na di hari Senin tanggal 21 Maret nunga di basa-basa ko Tuhan sada dana bawa di keluarga ni amanami Alphonse Benri Sihite inanami Krishna Megawati boru butar-butar ale Tuhan sai paso-paso madadana ki Tuhan asa sibur magodang jala paingot tu natoras na Tuhan hopar tu haporsionna asa dibuat dadana ki tu hoali Tuhan asa gabe parjabar ibana di harajammu jala gabe bangsom dadana ki ali Tuhan alani paingot nasida mabuan yanakonna tu padidion nabadia. Ale Tuhan di batamanami namar habangsa di Banua Gijang. Moleati ho pasahat rohanami ala gokdo paso-paso di pasahat tu akar ruas ni huriam. Marhite ulaun na namar ragami. Di baik di instansi pemerintah, di swasta, manang di aka usaha do parboniagaan. Di lehoko paso-paso tu aka ruas ni huriam. Tuhan las do rohani ruas ni huriam. Pasahat tom muse tuho aka pilihan na. Aka hamoliateonna ale Tuhan pasu-pasu Tuhan bain hasangapod diho pahebakon harajommu Tuhan jala bain nasida marlas ni roha paingo Tuhan ruas ni huriam di patupan nasida Tuhan na umargaido lehonomu muse tu bagasan parngoluan nasida ale Tuhan di batamanami disakap direncana ni komisi beasiswa ni huriam na toktong makobasi tuaka yanakon ni huriam di parsikolahan ala berprestasi nasida marhite akademik alai Tuhan si urupod dope nasida secara finansial alania li Tuhan ukap roha do pikiran nami akaruas ni huriam asa rade hami Tuhan parsidohot pasauton lomoni roham marhite ulaon beasiswa di Tuhan alani Tuhan saya toktong paingot kami ukap rohanami baik Tuhan lau pasahat toni sudena mulai hati di hali Tuhan upasahat kami ma ngulu nami tu bagasa tangamu oleh Tuhan saya saut malomoni roham marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin marete kita laos tapasahat peliata
Tatangnya koma peliata. Alede bata amanami na di banua gijang, odo haroroan ni saluhu selehon-lehon na denggan, dona solibasa na moliutus. Upasatami masian na nilehon mitu kami, pelian nami tuko. Saya jalo megabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa hopar hasyang kami pelianon, pati bulhon harajonmu, di tonga-tongani huriam, dohok di portibion. Buhay marohanami, marhiti-hiti todim. Asalam tanda kami kodang nisileh-lehon mitu kami. Asalam kir-kir kami madok moliati tuho,
marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomani roham di Banua Tongoon songonna di Banua Gijang, lehon matu kami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tu kami, unak kami togyoto pangucunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sondakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midam. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasor homma damena tutodim.